Haino ilam chugo narang no baitang ko put mangplia ini ni kok tomang kha Jampuijala go khoroksani video viral ongmani yagulo Don Kalai mungoi pia bata bo Kha Tipra Motha Suspend Khai Jak Suspend Khai mani yagulo bini video sabo viral khai amna tui bo press media saka nai dinarok baitang ko put mangplio Ani je viral ong mane Michael ni tini bisi bak tongkha Michael ong kha boni proof soho angri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon dealing khemen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jage angkabo to patini bepar ano normal bolong na ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro tong nai help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya kona phaiman abrong is important wi tong ongke bahike online nai di jotono je sung maharaja no thanchan mare wa hamjang mane moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongkha dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hongka bang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoy haine mistake do ong jaka ang boro no bo je na karsano poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha Don Kalai Jampuijala ni men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke joli mani karon noi ango je Michael songno borong ni viral ono nogoi joli oisi borok masa bai kok salaimasi boro ano viral khlairo viral khaimani na hai boro ano kusta netaro ano joli jang na kuno phanong na aboni karonoi no oisoi ke boro viral khlairo engke ang song ang to just maharaja na khabai khubai na hamjagi butong ang tabajra ti himai butong tam no jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai malia muktri bu malia kuno malia ongoi tongkha engke saba jane nangjagai tongkha engke actually main fact jole mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tiwo tongpuro Tipra Motha ni nok hok songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongnai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borong no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana handi bo Tipra Motha wo uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok bidu footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khana ka high rank o rejak nai kusta netaro ba bono teijagai ketai thailik teijang ma haida teijang ga jagai ba pot ba rikha actually bo high Michael no podikha ke tai bu Tipra sini Tipra Motha ba tam janong nang pala malia rikha ang ba ordinary borok ba tamok khainai tamok khaya sai manjaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano benna 35 lakh sano naidi nai pai jotono sadi tai kaisa kok engke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak da songoi na ka amlang sai malaya bono ka tang sai malaya bo BJP dongkha Tipra Motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo ka to yang diliwon no go parawo khabano IPF ti ro bai tongo boni bang kaisa viral khlai purungan mana viral ya je true fact je paren boro kok samani amo wang khairi wana
songai si ang ma bono malia je digi nokbar si ba yang de bo ba si bi tong ja ka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai ka no nokja gai tong di politics hai waisa ka tamo ka to sini bagai je maharaja ni bagai onek sing khap sak tharai bakha thai re oi himani ama haikani himteng bobo kaham keno sing bono kaham kano yang welcome ribo haiteng jodi sano suspend khai pa nang hai pa no sini maharaja ni bagai kang jan parane oi no himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagai maharaja bo okong no sina ang sabo bobo siteng je ang aro indirect babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano noko ageni je dara haikano noko bo sang bai tam jane kokro bo saya nogoi phano hai hoibo hinya abo ang onek cinta karon ang bobo cherai phangchino los kano tong borok siani against khaimaro kang belai duku nangka asuk bumung kai tang kok sarag leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman man siteng ta je bu payong ta bo sisi sono tong bo nai te ang batamo koni posobo kerai posobo naya posobo hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hai phaigra deka phayu ani ba tamo operad ba ong kha asuk jara teiba am bagi nangomo press meet khayu je bisar khaine kereng ba khayei yang Michael ni da sayang kha ani da